Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва Аз дар цхьа ши дош, шун пурам дале, Ӏохайна вагӀаш. Во-первых, я думаю, я выскажу общее мнение, мы это уже обсуждали, что Совет тейпов ингушского народа полностью поддерживает инициативу общественного движения «Опора Ингушетии», уведомление, поданное им о проведении митинга. И поэтому мы будем поддерживать это движение и просим наш народ активно поддержать этот митинг. Кхы цхьа хӀама да, хьалаьрга дӀадувцар аз. ДукхагӀчар хӀанз сайга шинне, кхаьнне, пхенне хаьттад яхаш аз. Фуд доаллар, вот в чём дело, а? МалагӀа тийшаболх ба хьабоагӀаш латт? Шуга дӀахетта, къамага дувц са къамаьл. Избирком яхаш организаци я вай. Цу избиркоме Муса ва цига чувола яхаш. Сона ховча. Из новый закон хьаиздаь, референдум яхар, из кийчдаьр избиркоме ва, парламенте выступать даьр из ва. Иштта из. Но за кулисы из цунна кийчдайтари, из хьачудайтари, из закон дезаш вари, из закон чакхдаккха гӀерташ вари Евкуров Юнус-Бек ва-кх, цхьаккха сомнени яц. Из цун мара дезаш дац. Ищите, у кого интерес яхаш да гӀазкхий, кому это выгодно. Тахан жина, цу оагӀорахьа харцахьа бакъахьа граница хьаиздаь, шоллагӀа йолаш йола ший план, цу оагӀорахьа йолаш йола граница хьачугӀерташ, ший дӀавалале, цо къастар доккха хӀама да. Именно цу оагӀорахьа лелабеш бола тийшаболх ба из хьабоагӀаш бар. Кхы цхьа хӀама да аз, бехк баккхаш, со валлалца. Хьачуденад из хорошо. Хьачуденачо йоах тахан, не заметил. Ничего, закон хьаяздаьд, а закон яздеча хана шоана дӀахайта аз къамага, обычно старый закон хьаийце, цу юкъера устаревший йолаш йола нормаш дӀа а яхе, или противозаконный йолаш йола нормаш дӀа а яхе, кӀезига тӀатоха деза, дӀатӀатеха хьаизду. Цу старый закон обязательно уллаш хила деза, аз хувцаш хилча. Ер уллаш, ер шоллагӀдар да хьакийчдаьр. Цу юкъера целый абзац, именно самый главный йолаш йола абзац, референдумца е граница хувца йиш яц, е республика упразднить де йиш яц яхаш йола, наха ца хоатташ йола, из дог да сона, из дог дӀа а даьккха, заметить даь дац аз яхаш къамаьл да. Хьачувеначо заметить даь дац, Евлой из. Главный фальсификатор выборов Ингушетии. ТӀаккха хӀама заметить даь дац цо. Хьачуденачул тӀехьагӀа парламенте хьачуденад из комитете, цу комитете вагӀаш Боков ва, шоллагӀвар малав, Хамхой ва. Комитет по законодательству я из. Специалисташ болаш, хӀама долаш, Россе, укх вай Ингушете мел долаш дола закон принимать деш, цар инициировать даь дола хӀама, цар ши закон хьадилла, свериться де деза в первую очередь. Цар хӀама заметить даь дац, е Боковс даь дац, е Хамхойс даь дац. Цул тӀехьагӀа президиум да из Народного собрания. Ӏохайша цар обсуждать деча хана цхьан саго заметить даь дац, дог доацилга. Дог доацилга. Цул тӀехьагӀа депутаташа принимать ду, 25 саг Ӏохайна. Цхьаккха хӀама первом чтении заметить ца деш кулг хьалъайдир. Слушай, с таким же успехом цу Евкуровс Ӏочудайта дале, упразднить Республику Ингушетию, цар кулгаш хьалъайдергдар. И цул тӀехьагӀа Сукиев йоах, техническая проблема яхаш вах Асхьаб. Слушай, яй, из къам сов эгӀадаь ма хетал шоай, а? Уж сов эгӀадаь дац шоана ер. МалагӀа техническая ошибка? Мала я из? Компьютере заключить даь. Из оаш язъеш хинна секретарша я из, закона юкъера. Графа, шо ма дий из, деррига цу юкъера хьадаьккха, из тийшаболх дӀачакхбаккха гӀертар. Хьо цу юкъе волаш. Из ца ховш мича хиннав, комитете обсуждать деча хана, парламенте обсуждать деча хана, хьо иштта Ӏовдал вац законодательство, а прикидываться деш санна. Поэтому хьажал из тахан. Хорошо, юха Ӏохайна йоах цо. Из ошибка йоах, технически я из. Тийша йиш йолаш уж нах баларе, цо аьннача дешах тийша-тийша цӀагӀа да йиш йолаш дар вай. Но шо кхо бутт хьалха инаугураци хинначул тӀехьагӀа хьаараваьнна, Юнус-Бека дийца къамаьл, цхьаккха проблема яц, наькъаш дувцаш хинна ха дагайоагӀий шоана цига? Из дац, оаш преувеличивать да, шоай паргӀата хила, хӀама хила, цхьаккха граница яц, цхьаккха наькъаш дац, наькъаш вай кара да яха къамаьл дийца, ши кӀира дале хьа, кӀал подпольно хьа из бе, тийша болх хьа из бе, дӀачакхваьнна вахар из. Цу сага тийша-тийша, цу сага а, уж цун марионетка, цар а тийша-тийша, мишта даха деза къам. Кхоана оаш юха Ӏохайша, юха кулгаш хьалаайдаь, юха закон чакхдаьккхачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа фу де дезаш да тхо? Хьаарадовла деза. Тахан вай хьаарадаьнна, кхы вай бегаш воаш байтаргбоацилга вай дӀа ца хайте, республика хӀалакъеш латт шоана. ХӀалакъеш латт шоана республика. Цу оагӀорахьараш уже дӀаденна, укхазахьараш дӀачӀоагӀде лаьрхӀа ба шоана, цул тӀехьагӀа всё несостоятельно аьнна, нохчий Ӏотеха, кхы дунен паргӀата доацаш вай из де долаш да, валлахӀи, кхетаргболаш бале, нах кхета хӀама хӀанз хьакхийтта, кхы дӀаарадала деза, цхьаккха хӀама ца кхераш, вай бокъо хьайоха еза. Са мнени иштта я, Совет тайпан мнени иштта я. ЧӀоагӀа опасность я шоана тахан над республикой нависнуть лаьрхӀа. Из хоза къамаьл дувцаш, вай дӀатӀахьовсадаь, из шоллагӀа йолаш йола план чакхъяьккха гӀерт из, из цу хана къам арадаьнна децаре, уже шоллагӀдар в пределах устоявшихся границ дӀачакхдаьккха дукха хургьяр шоана. Из саги цун команди цхьаккха хӀама эхь доацаш, шоай личный интересаш чакхъяьнначул тӀехьагӀа йолаш йола бригада, цу телевизора чу Ӏохайша, шоана каждый дийнахьа бӀаргагуш ба уж, из къам хӀалакдеш боахк шоана. Вай нах ба шоана, вай тайпан нах ба шоана, вай уж совцабац. Тийша болх къаман хьабеш боахк уж нах, е тийша болх вай чакхбалийта йиш йолаш дац. Е вай чакхдала йиш йолаш дац. Евкуровна, е Челиевна, е массане цхьаннена, е Сукиевна цхьаннена чакхдала йиш йолаш дац. Ер къам да. Шо сов чура даьннад, шо Ӏооттача хана къаман служить де аьнна оттадаьдар, шо тахан къаман тӀа а хайна, къама мел яхар, шо аш мел яхар хьаде гӀерташ, шоай безам бар хьаде гӀерташ, дохк дайтар дац шуга. Ха чакхъяьннай шоана цу хана, хӀа. Чакхъяьннай шоана, хӀа. Яра. Тайпага ях, тайпага ях, цкъа шозза, кхозза аьннад, слушай, шун ма ва саг. Со укх къаман со деш латтар вахтий ша боху, цхьаккха саг йист хулаш ба шу шо. Аз мел курда яхар ях. Кхоана укх наха юкъе мишта леладоахаш? ВаллахӀи, биллахӀи, доккха хӀама да из. Цхьа саг хьайист хулаш вац шо. Митинге хьалгӀаттача хана аьннад, Ӏажал 30-40 тысяч нохчашта еннай, 10 тысяч полигон аьнна дӀаеннай. ХӀанз шоллагӀа яр дӀайолаш, мича фу де доахаш шо, мича кхаьчар шо? Саг хьасоцавац, Евкурнаькъан шоай вар хьасоцавац, Евлойнаькъан шоай Залимхан хьасоцавац, Мусай избирком вагӀаш ва, Сукинаькъан хьа цхьавенар хьасоцавац, хьанна соцабе безаш ба уж нах? Бехк ма баккхалаш, Зайнул. Царех цхьа саг Юрийсбург вӀашагӀйолча юкъе хилац. ХӀанз хьо дагӀа гарий дӀаваха шиъ, Мусай, е, тхо да из, тхо да 91 году депутаташ долаш, цига Ӏодахар республика вӀашагӀйолча. Оаха хьаяьй, хьало еннай, оаха лац боху. Тхо республика дӀаяхар. Бакъ, бакъ. Хьа бакъ, хьанз цӀи екъа ду. Из оаха Муса, эггара прошлый раз я вацан йоах. Ну, кто и даёт право вам, у нас даже не спрося, вот за референдум он решает нас. Кто даёт право ликвидировать эту республику? Это всё к этому идёт? Идёт. Идёт. Из дакъа деза къам. Дича ца мегача моттиг йора, хул цӀи хьаетта, Даьла хьай. Ер ца дича дика хургдацар, хул моттиг, ер ца богӀа. ХӀанзара моттиг мишта яьнначул тӀехьагӀа, сога хаьттачул тӀехьагӀа, вай тахан дӀаарадаьннад, из вай мехка доацар дӀахийцачул тӀехьагӀа, из шаг вай дӀачакхвалийте, цул тӀехьагӀа вай цӀа даха, цӀа Ӏоховш мара дезаш дац шоана вай. Цул тӀехьагӀа вай мел лувш дола къамаьл ши кепик мах бац. Ши кепик мах бац шоана цул тӀехьагӀа вай. Из цар, из референдум йоацаш, цар, из царна езаш децаре, из закон царна дезаш децаре, аз тховра ма аьларий шуга. Смотрите, кому это выгодно. Цхьаннена дезаш ца хинначул тӀехьагӀа цхьа закон мишта лоархӀ. Из царна дезаш децаре, из республика упразднить де, из граница дӀайолла, из лаьрхӀа децаре, царна закон дезаш дацар, царна из лоархӀаргдацар. Цу гӀулакха хьадоаккхаш закон да из специально, цунах цхьаккха шеко яц. Цхьаккха шеко.